Kama je, kama ka siko lah, ka masajik. Masajik, jadi? Masajik Jamiak. Jadi, jadi, jadi. Ah, yo, kito, anu, nyai azan awak jadi imam, imam sendiri. Jadi. Kau masajik apa, Kak? Masajik Jamiak. Masajik Jamiak? Ya. Batu Bengawan. Batu Bengawan, ya. Masajik Jamiak namo itu. Kalau barang, Pak, Masajik Padang Kubo ko. Iyo. Tigo luak, eh. Tigo luak. Ah, tigo. Yang kami, Tanjuang Alai, Tanjuang Alai. Kampuang Dadok, Kampuang Dadok. Oh, Batu Bengawan. Batu Bengawan. Iyo. Dari Laman Tanah di Buluah Apo, di Lapau Macang, di apo? Iyo. Dadok, kamai yang apo maulid tu? Iyo. Ah, maulid. Iyo. Maulid, kadang-kadang kan siko tu. Kadang-kadang kan, yo. Surau paliang tuo nak, banamo Masajik Jamiak mah. Iyo. Tigo luak kamari ko. Iyo. Sampai ka, dari Kalawi kamari ko mah. Iyo. Dulu kan. Apo beda jo surau anu? Surau nan di Bungko tu, Kuboh, apo tu, Kuboh? Samo je tu. Samo, surau tuo je tu. Ah, surau tuo, yo, yo. Jadi, tu ado anu ko, imam nan apo, ado pusaro tak? Oh, ndak ado pusaro doh. Ado pusaro. Ndak ado pusaro doh. Cuman, sadang kini kan Tuanku Imam Mulyadi ko imam. Ah, imam nagari, yo. Tuanku Imam Mulyadi. Inyo imam nan gadang tu. Ah, bisuak ko inyo tanggal 26 barangkek ka Tanah Suci. Ka Makkah, naiak haji. Ka Makkah, naiak haji. Alhamdulillah, kakak, oh, kawan nan baru sanak iyo pulo. Iyo, iyo, iyo. Jadi ka musajik Firdaus ka? Ah, surau, ah. Jadi? Alah tu. Apo? Ari lah luhu. Oh, iyo, luhu. Iyo, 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 iyo. Ah, ipo ni mancari je, kinteng kin ambek siko. Iyo. Kadang kin lalah kamai, arato ko sampai di ma nyo? Iyo, di ma nyo? Samantaro dek awak. Samantaro tu pinjaman lah, atau pinjaman tu Honda. Iyo. Ah, urang rumah pinjaman. Pinjaman. Iyo. Sampai awak lo punyo tu. Iyo, iyo, iyo. Jadi, Firdaus samo awak, samo ambo lah ka masjid, yo? Ado. Iyo, Pak. Samo lah. Iyo. Hah? Ayo, Nai. Nah. Yo. Yo. Ah, ni guys, Masjid Jamiak Batu Mangon. Batu Mangon, Masjid Jamiak ko di jambatannyo. Ko aianyo, batang aianyo. Ha, ko. Batang aia Sungai Limau. Oh, kalau mudik meriah bana tu, eh. Meriah lai tu, sampai ka situ, ah. Iyo. Ha. Basantok di PY. Basantok di PY. Sudah basantok, kito makan di PY. Luar biasa, luar biasa. Lah, kito tunggu, balum buliah, ah. Iyo. Cubo sakali. Ya, balum buliah. Insya Allah lah. Iyo. Mudah-mudahan kito tasabuik baliak. Iyo tak? Iyo lah. Saudara-saudaraku, ini adalah batang aia Sungai Limau. Batang aia Sungai Limau, ni jambatan lamo, ko jambatan baru. Lah bisa oto lalu. Kalau nan dulu indak, lah bisa oto lalu lah, randah. Ha, tu. Ko masajiknyo, Masjid Jamiak, masjid tertua di Batu Mangaun, Kampuang Dadok, Sungai Lawai. Masjid tertua sini. Lawak, niaik lawak, eh. Masjid tertua di tepi sungai, guys. Tampek mandi-mandi. Tampek mandi-mandi situ. Batu Ngaun, Kampuang Dadok, guys. Napa Sampik? Napa Sampik? Napa Sampik? Kito pulang sarapan tadi di kadai Jo Edi Pontong. Nizam. Ka Edi Pontong Nizam. Ha, ko labuah sekolah lu ko, labuah awak pai sekolah, jalan kaki mai lu. Manjua kambia ka Tungaon, nah, siko lalu ko. Kudo. Kudo Balang Putiah. Sia nan tahu Kudo Balang Putiah? Sia manyolo? Gaek. Gaek Firdaus. Iyo. Oh. Yo ari tu. Tapi, ha, ko jambatan ah. Oh, tang iyo bawah ko ah. Ha. Kenapa sempit tu? Napa Sampik namonyo tu. Oh, lah tibo di pandakian ko, kayak manik ai. Ni ai lah tu, eh. Tak. Ini kok. Hah? Aduh, lu. Ah, ini dulu. Ayo dulu. Enggak. Hah? Ko kayak manik ai ko di Pakam. Panurunan, pandakian dia Durian Pakam. Pandakian Durian Pakam dari Batu Ngaun. Nah, kita memasuki kawasan Kampung Rosnani. Surau. Kan? Surau Nur Rosnani. Bintang filem Malaysia. Sini kampung deh. Bintang filem Malaysia, kampung siko. Oh, sudah lampau. Lampau. Lampau, Mak. Rino, si Gus, Gus Marni, lah lampau, Mak. Ko lah masuak kawasan anu ko, Pulau Aia. Talang, guys. Lamboyan. Lamboyan tu. Lamboyan. Lamboyan. Ari Landa ko? Ari Landa yo? Cubadak, guys. Lamboyan. Lamboyan. Mancik cubadak, guys. Mancik cubadak, ya? Iko. Oh, iko ngenek ko nak? Ngenek, oh, alah, ko ngenek bayua ko. Kami mancari bayua, guys. Untuak kari tabang. Ngenek ko, Yep. Ngenek ko. Ko, Cek? Ko, Cek. Ko tinggi, eh. Di luwih, eh. Hah? Eh, luwih tu, eh. Luwih, ko nan luwih lah. Wah, nan luwih. Ko doh bengkok lah, ko luwih lah. Ko pek kabuang ko luwih, wah. Iyo. Iko tak ni. Ah, tinggi ya, batangnyo. Kami mancari batang bayua untuak ka diarik, untuak ka dijua. Ya. Ah, tinggi ya. Tu, tu tinggi. Saro gaek. Siko? Hitam. Tu. Oh, siko tanah. Tu lah tu gaek. Tu lah hitam. Lah bara tahun tu? Eh, sano lah 7 tahun lah. 7 tahun. Ang kami ko apo? Hah? Apo ni? Mancari batang bayua, guys. Pacak luwih katonyo. Ha. Ha, luwih katonyo. Bajupang, ko bajupang rancak ko, ko. Bajupang. Mantap. Sia narang ka, Yep? Yo, Tuik. Manatak di kampuang yo, Tuik? Yo. Barandap ndak? Barandap. Masin. Saminggu dah? Surang eh? Surang eh? Kambia ka jua leh batang leh? Hah? Batang kambia ka jua leh? Iyo, batang kambia caliak, batang kambia. Iyo, tabang batang kambia. Yo. Mancari batang bayua. Tingga mah ko. Oh. Oh! Antua! Antua! Mangang bagindo dah stek. Mangang je, cek. Bagindo mangang je. Indo ndak jadi. Bagindo ndak jadi, nak. Bagindo lah baganti. Apo tu? Sabuik tu ah. Urang ko kadang samo jo awak utak e doh. Iyo. Ari ujan. Alasannyo ari ujan. Ari ujan baa ngomong ka. Ari ujan. Yo. Kalau dibuek luang, abih urang sabuik tadi. Licin urang. Oh, anu apa? Celok ni. Hah? Celok, yo, muko Joli. Oh. Mamareso palak. Siap digambah urang tu, pareso dulu. Lah tuo, lah 1 taun mah buah e, lai panek lah buah e. Iyo. Aweh e. Batang kambiak dipaluik, dipaluik dek no, Bang. Lalu. Indak. Ah. Hah. Jariang. Jariang apo? Nampak bau. Dipaluik yo, Pak. Ha. Dipaluik ni balalu nak? Balalu ko? Iyo. Mas. Iyo, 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 iyo. Nak babuah dah kah? Hah? Heeh. Ado buah? Di kaluang dek tangah dek, no, dek banalu. Basuah lah mah, sadolah, eh. Iyo kan? Marasai deh. Iyo, bahayo banalu, ah. Nak babuah deh. Di bawah ni nampak, di iko nampak dek anu nyo kan, ah. Ha, tangan biring. Ha. Ayo, ayo, lalu nak. Iyo, dibaluik, eh. Samo jo binalu ang juo, ko ti. Ah, lawan ambiak lagi, ah. Oh, ayo, santiang ni. Ha. Banyak jariang, eh. Lu ambiak deh. Entah. Ado patang. Santiang itu ni. Ayo. Sia tu? Si Ben tu, nan tamak lah, dek, na, pajalan deh kan. Oh, iyo. Abih aja, ya. Ko singgiang kito nak, ko? Entah, itu, Pak. Awak, kalau awak ambiak tu manganai ibuik, eh. Tabi, eh. Banyak iyo tahu. Ha? Banyak iyo. Kareh, ha? Betul. Awak dah dulu je caliak awak kami. Banyak apo tu? Enggak, anu, ya, ha. Abih deh, abih. Ini kalau macam ni, ya. Itu nak tunda tu ni. Ma ado, Cik? Ah, ma ado. Ado aja. Sineknyo satangah karuang nyo aja. Daging satangah karuang. Sakaruang tu 700 ribu nah, 400 ribu eh sakaruang kan? Juta lah ni, juta labiah. Yo. Ado, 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 inyo tu sakik paruik bareh. Palo, buah palo. Buah palo ah. Ado urang punyo balak, eh.